Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing Bawipa thawhṭhan ni ah Bawipa rak thangṭhattu fanu fapa nan dihlak Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Nan cungah kan i lawm hringhran. Hika hmun ah pastor siseh, chairman, secretary rianṭuantu vialte hna, Khrihfabu hna kan in ngai hna. Hi bantukin Bawipa thangṭhat kho dingin le a bia khawmpi kho dingin caan ṭha na kan serpiakmi na kan pekmi cungah kan i lawm tuk ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duhmi si. Psalm number 33 a hme hleihnihnak kha si te. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi an si ti kha kan tlangtar a si. Pakhatnak in ka rak rel lai. Psalm 33 nak Miding vialte hna Bawipa nih a tuahmi thil ruangah i lawm u law lawm tuah u. Amah a nawl a zulmi vialte hna amah cu thangṭhat tuah u. Ṭingṭang in Bawipa cu thangṭhat tuah u. Hringhra ngeimi ṭingṭang in thangṭhat tuah u. Hla thar in thangṭhat u law dawh ngai in hrihra ṭingṭang cu tum u law fak in thangṭhat u. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si. Hleiriatnak ah rel ṭhan lai. Bawipa nih amah a ṭihmi hna cu a zohkhenh hna i a fekmi a dawtnak ai bochanmi cu him tein umter hna. Cathiang Bawipa nih thluachuahnak a pek ciami kan rel ṭhan tikah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Tuzing caan ah Milunglawm timi tlangtar in hi Baibal cacang te hi sermon ka duhmi a si. I a hme hi 22 tiang um i Psalm number 33 hi ṭhen thum ah ṭhen a si. I ṭhen a dotdot khan Baibal cacang kha har si le ka rel pah te lai i a dotdot tein rak chim khawh ka rak zuam lai. Miding mi vialte hna Bawipa nih a tuahmi thil ruang khan thangṭhat tuah u a ti. Bawipa hi kut bek in thangṭhat u. Bawipa hi lamnak in thangṭhat u. Bawipa hi ringawn dawhdawh in thangṭhat u ti. Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan Pathian nih a duh bikmi cu sunpar lianngannak hi a zungzal in amah ta si ko cang caah khin va pek len a kan ti lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh, Bawipa nih lianngannak co ko seh ti kha voi tampi va chim tuk lem lo. A lianngannak le sunparnak cu amah ta si. Zungzal in zungzal amah ta si. Amah belte cu cu lianngannak le sunparnak cu kan sinah hrawmh kan si ve khawhnak hnga ding caah cu a lianngannak le sunparnak cu nangmah le keimah zong hrawmh ve kan si khawhnak ding caah hin Bawipa nih a duh bikmi cu thangṭhat a si. Hallelujah! Bawipa thangṭhat hi a sunglawi bikmi a si. Cucaah Hebrew cakuat chungah khin Paul nih a timi cu midang cu i pum hi ngol ko hna seh, Bawipa thangṭhat cu ngol ko hna seh, sihmanhsehlaw kannih cu i forh chin lengmang ko hna usih. Zeiruangah caan a nai cang ti kan hngalh le A ni thla nai cang ti kan hngalh le Bawipa nih kan thlarau zungzal nunnak a kan pek i kan thinlung nifatin te kan nunnak hi khamh lio cuahmah mi kan si i kan taksa pum hi sunparnak pum in thlen te dingah khamh te dingmi kan sinak ni le thla hi a nai chin lengmang cang caah kannih cu i forh ko hna usih ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dawtmi u nau hna, Bawipa kan thangṭhat i biakinn chung kan rak rat tikah hin mu Zeitluk in dah Pathian ai dawh ti hi kan theih ciami chungah kan chim ta ka duh. Hika hmun ah Bawipa kan biakinn thiang kan rak rat tikah hin a hmaset bik ah kan tuahmi cu Pathian biak a si. Bawipa sinah thla kan cam, Bawipa sinah kan kun, kan hramthawk tein a rak kan hruai i hitihin a chairman ah kan hruai i Bawipa biaknak program ah thil tampi lakah Bawipa sinah lunglawm tein thla kan cam i kan kut kan thlir i kan au tikah hin Bawipa ai lawm tuk. Zeiruangah Pathian hi kan biak kan ti si ahcun maw? Vawlei ah Pathian a biatu tampi an um. Pathian tampi an nei. Khrihfabu, Khrihfa sorry, biaknak i phun tampi an um. Sihmanhsehlaw an Pathian cu an biak cio ko. Sihmanhsehlaw kannih kan Pathian kan biaknak cu maw? A lianngan tukmi Pathian a si. Sunparnak in a khatmi Pathian a si. Isaiah le bang nih cun a voikhatnak ka hmuh ahcun biakinn chung i temple chung i pulput chung vialte hmawng hi a bik in lianngan sunpar thangṭhatnak hi a ceu kan a ceu bang hmuhmi si te. Tlawmpal ah biakinn chung vialte hi a sunparnak cun a ceu dih a ti. Cu vial ahcun miṭha karah vawlei cung pumpi vialte hi a sunparnak le khat e ti hallelujah. Cu ca Pathian sunparnak le lianngannak hi kan hmuh fian tikah cun keimah hi ahodah ka si, mi zeidah ka si ti hi hmuh lo a ṭha lo ee a ti. Cucaah keimah kha Bawipa sunparnak nih a ka celh tikah Bawipa lianngannak nih ka nunnak ah a ka hmuhsak tikah cun keimah hi misual ka rak si fiang tuk in kai hngalh i ka hmur ka ka in ka chimmi vialte a thiangmi pakhat hmanh a rak um lo i ka ruahnak ka thinlung le ka ziaza vialte hi sualnak a rak khatmi ka si ka hngalh i mi vialte sinah tlamtling lomi ka si a ka hngalhter e ti. Hallelujah. Hallelujah. Mu cu cu pei Bawipa sunparnak kan timi si. cu. Mu cu cu pei Bawipa lianngannak kan timi si cu. Bawipa sunparnak co ko seh, Bawipa lianngannak co ko seh tiah kan kut kan thli thla kan cam i hallelujah kan au ah khin na nun nai hmu maw? Na nun nai hmu lo i amah Bawipa sunparnak lawng hei pek si cun cucu Bawipa sunparnak pek si lo. Bawipa sunparnak lianngannak co si lo. Isaiah nih fiang tein a kan chimmi dang nih tampi an chimmi chung Isaiah chimmi lawng ka chimmi si. Cucaah cun ka hmur ka ka misual mi ka si ti fiang te kai na cangka tein Bawipa hmai cu ka kun i ka bok tikah khan Bawipa nih cun a sunparnak le lianngannak cu a vun ka hrawmh i ka hmur ah khan Thiang Thlarau nih mei in a ka khangh i nang cu na thiang cang a ka ti ti. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa hmai ah misual ka si, tlamtling lomi ka si, a thiang lomi si ti kan rak i hngalh bak a si lo kaw Thiang Thlarau nih cun kan nunnak rian a rak ṭuan i ka fa nang cu khamh cangmi na si, ka fa nang cu a thiang cangmi na si, nang cu sualnak chuah kal dingmi na si ti lo, nang cu Bawipa caah ṭhatnak tuah dingmi tuzing ah Bawipa ca kan fale nan rel thlang u. A vel thawn khamhmi kan si, zumhnak thawn kan cocah thil ṭha tuah ding zeiti sertharmi kan si ti kha kan fale Baibal rel. Cucaah nangmah le keimah cu Bawipa sunparnak nih a kan cat i a lianngannak nih kan nunnak a thumh tikah khan thil ṭha tuah ding a sertharmi kan sinak kong kha kan nun ah Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak zungzal. Cucu Bawipa sunpar lianngannak nih kan nunnak ah rian a ṭuanmi a si. Hika hmun ah zei ruang dah Bawipa cu kan thangṭhat lai? Baibal hi amah le amah lengmang a phi a piami um. Zeiti a palinak ah Bawipa bia cu biatak a si ti. Hallelujah. A bia hi biatak a si. A bia tu na cun thlarau le biatak lawng nan biak lai ti. Hi Baibal hi Pathian nih thawhchuah hnawhmi si kan ti. Hebrew le nih cun vainam kam nih har bantuk a si a ti. Nunnak le thlarau tiang a cheu kho dih i ruh le thlet tiang ai tonnak a cheu kho ti lawng si loin minung ruahnak thinlung vialte a hngal dihtu si ti. Hallelujah. A bia a chim cangmi cu biatak a si ee. Cu a bia cu a palh kho lomi Pathian biatak a si caah ding tein nunnak ding caah le biatak chungah kan luh khawhnak hnga ding caah cawnpiaknak ding caah ṭhahnemmi a si ee a ti. Palhmi zong kan i remhnak ding caah a si i palhnak zong kan i elnak ding caah hin hi a bia lawnglawng hi kan nun hruaitu si ko seh ti Pathian bia dah kan cawnpiakmi a si. Dawtmi le nau hna, hika hmun ah GPS a tuah cun a chuakter i motor kan mong tikah cycle kan mong tikah GPS te kan hmeh i tuzing zong siangpa nih internet kha van ka kuat i ka hong lengmang na kai pal lang cu ka hi a van ka kuat i GPS te ka tar i mu cu zoh in ka hon thluahmah tikah cun hika a hmai lio hon ding kha GPS cu hnu le van ka pia i hnu le ka van hel hika hmun te ka rak ka rak phan. Cucu motor kan i cit tikah cycle kan i cit tikah GPS nih hin a kan hruai se cun kan tlau kho ti lo. Cucaah cun tuzing caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu a bia hi biatak a si i a bia cu a nungmi a si i biatak cawnpiaknak ding caah ding te nunnak dingah vancung khua tiah a kan hruai khotu cu a bia si caah hin Bible si na nunnak ah si bia si seh ti tuzing caan ah thazaang pek kan duhmi hna si. Bible lawnglawng hi na nun hruaitu si ko seh. Ka mang si hlah seh, ka vision si hlah seh, keimah nih kan chimmi hna bia si hlah seh, nan pastor nih an chimmi hna bia si hlah seh, a seihkuzin le a mang le thupuan le va hi si hlah seh. Bible lawnglawng hi kan nunnak lam ah kan hruaitu si seh law, kan GPS ah kan i chiah cun biatak a si caah ke le orhlei pial lo tein ding tein amah sinah kan phakter kan tuk khotu cu amah hi si. Cucaah Jesuh nih zeitindah a ti? Kei cu lam le nunnak le biatak ka si a ti. Ka chungah a ummi paohpaoh nih cun Pa sinah keimah le thawng an phan kho lai lo ti. Cucaah biatak a simi Jesuh Khrih cawnpiaknak biatak le hi Pathian bia thawhchuah hnawh cangmi chungah hin kan nunnak kan khumh a si ahcun biatak a si caah amah nih cun Pa sinah a kan phakpi ko lai. Chim duhmi cu zungzal nunnak ah hin kaan a kan hlanpi ko lai. Kehlei ah orhlei ah kan pial sual caan um men kho, nu le kan pial caan um kho men ko. Sihmanhsehlaw a kan bawmtu, thazaang a kan petu, biatak chungah a kan luhpitu cu a bia Bible lawnglawng a si caah Bible ca hi rel lengmang hna usih. Hika hmun in kan dir i thawngṭha kan chim tik zongah Bible ca maw chim, amah maw chim, ca a relmi maw chim ti zong kha kan fian ve ding kha biapi taktakmi a si. Cu ruangah cun pei lamkaltu chungah Ethan Beren khuami hna cu khua dangmi hna cha cun Pathian le thinlung a thiammi an si caah Paul le Silas nih an chimmi kha biatak a si maw si lo ti kha nifatin te Bible an kau lengmang. Cucaah cun hika hmun in thawngṭha kan chim tikah, YouTube in thawngṭha nan ngaih tikah, Facebook live nan ngaih tikah a chimmi khi Pathian biatak si maw si lo, zeidah a si timi kha ṭha tein thleidan zia kan thiam khawh nakhnga hi a bia hi zungzal a hmunmi biatak a si ti kha kan chim ta ka duhmi si. A tang ah zeitindah ti kha rili vialte kha hmunkhat te a pum hna i thlapa le arfi khi a bia in a ser hna. Bawipa cu nih vawlei vawlei cu a fekmi a dawtnak in a khat i a ṭuanmi rian cu zumh awk tlak a si ti. Hallelujah. Vawlei cung ah zumh awk a tlakmi cu kan Pathian lawnglawng a si. si. Amah cu sertu Pathian a si, a nungmi Pathian a si, ai thleng bal lomi Pathian a si caah biak awk a tlakmi cu cu sertu kan Pathian, zungzal a nungmi, a rianṭuanmi kip ah zumh awk a tlakmi, zeizong vialte sertu uktu a si. Hallelujah! Cucaah kan Pathian hi bia zungzal ko hna usih. Kha a tang zei ti hri nei in Bawipa cu thangṭhat u law, ringawn tum u law Bawipa thangṭhat u law, hla thar in Bawipa thangṭhat u. Bible ah hla thar ti hi Biakam Hlun ah voi sarih, Biakam Thar ah voi hnih um i hla thar tiah timi hi kan zoh lengmang tikah Biakam Hlun a ummi cu Jesuh Khrih vailam cung i a thi a thawh ṭhan te lai nak dingmi thisen kha a si. Biathlam chung kan hmuhmi zong tlanhmi vialte hna lawnglawng nih khamhmi hna lawnglawng nih an sak khawhmi thisen sung ti hallelujah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun hika hmun ah hla thar hi Jesuh nih khamhnak kong kha na lunglawm tein na sak peng lai. Jesuh nih khamhnak kong kha lunglawm tein na sak lai. Jesuh nih luatnak an peknak kong kha lunglawm tein na sak lai. Bawipa na thangṭhat tikah cu khamhnak le thisen an luatpiaknak le na ca a thihnak kong kha na ruah bu tein Bawipa na thangṭhat zungzal lai. Cucu hla thar a timi si. Bawipa nih hla thar a timi hi thlarau hla ti phunphai dang phundang pi phun tlai ti. Bible hi biatak a si. Bible a hmunmi a si. Cu Bible chungah nih a phi zungzal. Hika zawn ah hla thar a timi hi zeidah a si? Khrih vailam cung a thih te lai nak ding kong le a thisen a luat te lai nak ding kong kha Biakam Hlun ah chim i Biathlam chungah cun cu thisen in tlanhmi hna le thisen in khamhmi hna lawnglawng nih an sakmi hla cu hla thar a si ee a ti. Cucu vancungmi man an sa kho lo. Zei ruangah? Annih cu thisen in tlanhmi an si lo. Thisen in tlanhmi lawnglawng nih sakmi kha hla thar a si ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dawtmi le nau hna, zei ruang dah Bawipa cu kan thangṭhat ee? Zei ruang dah kan Bawipa cu kan thangṭhat ee? Thisen in a kan tlanhtu pei si cu. Kan sualnak vialte a kan ngaithiamtu pei si cu. Cu lawng si lo, thihnak in a tho ṭhanmi Bawipa si. Thangṭhat awk a tlakmi cu amah lawnglawng cu si. Biaknak dang Pathian vialte an thi dih cu. Nan hngalh dih. Ahodah a tho ṭhan um? An tho ṭhan tung lo. Sihmanhsehlaw kannih kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih kan sualnak a kan tlanh i a thisen in a kan tlanh i kan sualnak an kan khamh i nangmah le keimah sual man thihnak in a kan thihpiaktu a tho ṭhanmi kan Bawipa kan thangṭhatnak cu a tho ṭhanmi pa sinak a si. Zeiruang ah dah Jesuh Khrih hi thihnak in a thawh ṭhan? Pathian fa a si ruang a tho ṭhan. A hmaan. Amah cu Pathian a si ruangah thihnak nih a tlai kho lo. A hmaan. Sihmanhsehlaw biblical word theology word nih a kan cawnpiakmi cu Jesuh Khrih thihnak a thawh ṭhannak cu thihnak cu zeidah a si? Khoikan dah rat? Sual man cu thihnak a si. Sual kan timi cu nawl buar a si. Si lo maw? Nawl kan buar ruangah misual kan si i cu sual man cu thihnak a si ee tiah Bible biatak nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Jesuh Khrih kan timi cu nawl zong a buar lo i Pa nawl ngeihnak kha thih tiang zumhtlak in ai thim i vawlei ah nauta bik caw inn chungah a chuak i vailam cung thihnak kha nawl ngeihnak lam kha a zulh ee a ti. Jesuh nawl a buar bal lo. Cu Jesuh Khrih cu Pathian fa si vawlei a taksa a rak chuak nain sualnak ngei lomi Adam ci tel loin thlarau in nu chung in a rak chuakmi si caah sualnak pakhat a nei lo i sual zong pakhat a tuah bal lo. Cucaah na Bawipa Jesuh Khrih kong hi na fiang taktak maw? Jesuh Khrih vailam cungah thi, Jesuh Khrih vailam cungah rawlrul nih an thah, Jesuh Khrih vailam cungah misual hna tlanh ding a thi ti lawnglawng in na rak theih i na rak zumh sual si ahcun nang cu mirang ti dan in historical faith tuanbia a zumtu menmen na rak si i Khrihfa chung na pil rih lo tinak a si. Cucaah cun na Bawipa Jesuh Khrih na zumh ning zeitindah na zumh, zeitindah na thangṭhat ti hi tuzing ah thazaang pek kan duh hna. Cucaah Jesuh cu nawl a buar bal lomi pa nawl ngeihnak kha thi tiang zumhtak na zultu pa a si. Pa thi tel loin Adam thi tel loin Thiang Thlarau in nunau in hlan in vawlei a rak chuakmi a si caah sualnak lam a tuah bal lo i sual zong khan a ngei lomi pa a si. Cucaah nawlbuarnak ruangah sual a simi sual man thihnak nih a tlai kho lo. Hallelujah! Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu Jesuh Khrih thihnak a thawhṭhannak cu sualnak zeihmanh a tuah lomi pa, nawl a buar bal lomi pa si ruangah sual man thihnak nih a tlai kho lo. Cu ruangah a thawhṭhanmi si. Biaknak dang Pathian vialte cu sual in a thimi an si caah sual man thihnak a kho ṭha kho hmanh an um lo. Cucaah dawtmi le nau hna, kan Pathian kan thangṭhatmi hi a ṭhawng tukmi sualnak ngei lo thihnak a tei i vawlei a tei i sualnak zong a tei dihtu kan Pathian a si. Cucaah thangṭhat lo awk ṭha lo. A kan khamtu, a kan dawtnak si lo maw? Ziah kan lak lai lo, ziah kan kut kan thil lai lo, ziah kan kut kan bengh lai lo. Cu cu na kut beng u ti cu, ringawn kha tum hna u ti cu, Bawipa kha thangṭhat u ti cu, ziah kan thangṭhat lai lo. Cu tluk zungzal thi. thihnak chung in a kan khamtu, hell mei chung a kan khamtu kan Bawipa hi zeiruang dah kan thangṭhat lai lo? Thangṭhat hna usih ca. Cu thangṭhat cu Bawipa nih a duh bikmi a si. Cu thangṭhatnak cu Baibal nih zeitindah a langhter kan ti si ahcun nifatin te na nunnak ah na caah a thi a tho ṭhanmi pa Khrih ziaza kha na neihnak thawng in a ti. Nifatin te kan nunnak ah amah kan lawh khawhnak hnga ding khan Pathian sunparnak le thangṭhatnak a langhter zungzal e ti. Hallelujah. Dawtmi u le nau hna, nifatin te kan nunnak ah hin Khrih fa kan sinak, zumtu kan sinak, Pathian fa kan sinak hi a langhter zungzalnak nih hin Bawipa a thangkiang i ṭhat ko cu. Bawipa sunparnak a hei langhter ko cu. Biakinn chung lawng i kutthlir i Bawipa kan thangṭhat i kan lam i kan au i nifatin te nikhat ni nuruk ni tiang rian kan ṭuannak ah kan nunnak ah mi nih Pathian fa kan sinak le zumtu kan sinak an hmu lo i Khrih ziaza nuncan kan hmu lo si cun cu nih cun zeitik hmanh ah Bawipa na nun nih a thangṭhat lo tinak a si. Cu nih cun zeitik hmanh ah na nun ah Bawipa sunparnak an hrawm lo tinak a si. Cucaah Korin kuat hnihnak a ngan pathum a hme 18 nak zeitin dah ti kan ziaza ni fatin te kan nun ah khan amah kan lawh chin lengmang nak ding ca khan a thangṭhatnak a sunparnak a langh khawhnak hnga ding ca kan hngat ee a ti. Filipi pakhat 18 nak zong a ti zeiti ziaza dawh tein amah kan lawh khawhnak hnga ding caah nifatin kan nunnak ah mi sinah nu le va karlak ah chung le khar ah Zumlotu hna tiang in kan nun ah Jesuh nun an hmuh khawhnak ding hi a biapi bikmi cu thangṭhat nih a langhter taktakmi pakhatnak a si. A pahnihnak a langhtermi cu Khrih nih kan khamhnak le Pathian nih a kan dawtnak le a kan tlanhnak kong kha midang sinah nifatin te usne tehte khang khotu kan si hrimhrim kha a herh ee ti. Cucaah kan dir sawh kan ṭhut si sawh zongah nangmah lawng na kal zongah khin thla cam ko. Bawipa a ṭha tuk, Bawipa na ṭha tuk, na ka dawt tuk. Bawipa ka sualnak vialte na ka ngaihthiam. Bawipa nihin lio rianṭuan kho in cawlcang kho in khua mu kho in na thei kho in na ka ser. Bawipa kha na lawmh peng lai. Cucu nangmah nunnak lawng si lai lo, na nupi sin zong tehte nan khang lai, nan vale sin zong tehte nan khang lai. Si lo maw? Nan chungkhar sin zong Bawipa ṭhatnak kha nan chim zungzal lai. An khamhnak hna kong, an dawtnak hna kong, Bawipa nih an tuahpiakmi hna kong kha nifatin te chimchinnak le tehte khaan in caan na hman lai ee. Kan nu le cheukhat pawl cu nan vale na lin lak bak ah rian an ṭuan cia. Weizan ah an dok, zeimaw caan ah inn cung hna an kai, zeimaw caan ah cun harsa taktak in weiza lawng an dok lo cu mu rian tampi rian phun zakip an cuang. Cu lakah cun thlanhripi the rian an ṭuan lio nan nih nu le pa zeidah nan rak tuah nan fale kha nan ihter riangmang hna le TikTok nan van le zeih le mai te nan van tar le cuti cu an ka om nga na ti nan rak lau na si lo ma ka hmangaih ce aw nan ti le nan vale thi deng le nan rak ṭuan lio ah ka thaw lo in an lio ah eh te ma na cawk ngam lo Cu lio nan nih TikTok van mai te nan rak thlah lai. Si lo ma? Sinain a ṭha ve ko. Voi khat voi nih ca tuah ko. Natein ka chim duhmi si dah si. Aw, palik ralkap hna nan tlai sual hna hnga maw, an lam a tluang hnga maw, zeithlan ko hnga tiah Pathian sin tu thlacam piak tu hi tuzing caan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Cucu nu le fa karlak ah, chungkhar karlak ah, Hmunkhat kan um zong um lo zongah Bawipa ṭhatnak kha, Bawipa dawtnak kong kha nifate na nunnak ah tehte na khaan i na nunnak ah Bawipa ṭhatnak kong nan ceih tikah khan Bawipa kha a thang a rak ṭha tuk ee ti. Cucaah Jesuh nih zeitindah ti? Vawlei cungah nan nuncan nan ziaza, nan holh rel le nan umtuning kha mi nih an na hmuh hna tikah pei vancung a ummi ka Pa khan thangṭhat cu ti. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu thangṭhat nih a sawhtu taktak an si. Nan pastor pa ah thang ka van chiat tuah lai. Subang pastor pa kha ca a muisam le a bawng biahruk le a lume khi pastor zong a lo lo. Zeitindah ma khi subang le pastor an lak ding hnga? A muisam zong khi tiah midang sinah va chim ding lo ma cu cu thangṭhat ma si thangchiat? Thangchiat bak cu cu ka do. Thangṭhat kan timi cu dah si? Eh, subang pastor pa te khi a pum rual a muisam cu a hme te mi lo nain Bia a chim ah, thawngṭha a chim ah, ai biatak khawh ning, Pathian biatak a pemh khawh ning, khi bantuk hruaitu ṭha neih khi Khrihfa bu mi van ṭha bak kan si tiah ka dang bia ka va chim tikah Saban Ceu nih khan a rak thei ma thei hlah, thei diamam hlah. Sihmanhsehlaw midang nun ah khan pei a thang a rak ṭhat tuk cu. Mu cu cu thangṭhat a si. Bawipa kan thangṭhat kan ti tikah hin lam ai tel a ṭha tuk, thlacam ai tel a ṭha tuk, kutbeng ai tel a ṭha tuk, kutthil ai tel a ṭha tuk. Cun nakin a ṭha deuhmi cu biakinn chungah nazi cheu kan tuahmi nakin nifate kan nunnak ah Pathian fa kan sinak le a kan dawtnak kong tehte kan khaan i bia kan kan ruai bia kan chim tikah hin Bawipa thang rak ṭha khun. Hallelujah. Cu nih cun a sunparnak lianngannak hi kan sinah phan. A pathumnak hi pakhat le pakhat nan dawtnak nih hin ka sunparnak hi langhter ko u ti. Hallelujah. Pakhat le pakhat daw tein nan chawnh i Khrihfabu chungah ram te khua nan sak i upa te nih khua nih khaime te kan thuam i a kan thenhmi lunglawm tein kan zulh i kan pekchanh i kan cawlcangh tikah hin Bawipa aa rak lawm tuk ee. Nawl thar kan pek hna. Keimah nih kan dawt bantuk na hin pakhat le pakhat kan i daw ti. Hallelujah. Pakhat le pakhat kan i daw lai. Pathian kha kan thinlung dihlak, kan thazaang dihlak, kan nunnak dihlak kan dawt bantukin kanmah le kanmah zong kan i dawt hna lai. Kan pastor te zong kan dawt hna lai. Kan Khrihfa upa zong kan i dawt hna lai. Pumpak kan nunnak member khat kan sinak hrimhrim ah hin kan i dawtnak fek seh. Cu dawtnak seh kan langhter lai. Pastor nih thawng thanh tikah, Khrihfabu nih thawng thanh tikah, i hruainak kongah an ceihmi vialte meeting an tuahmi hi mipi nih kan tlamtlinter ti hrimhrim a si. Cucu kan i dawtnak langhternak a si. Thil tampi lakah cu te cu kan chim ta ka duhmi a si. Kha cucaah cun a dang ah zeitindah a ti? Hi sersiamnak kong kha van chimmi lawng te si, Genesis cu ka lakmi si. Mah ca cun a tang le atu ka van ka van relmi ah khan a pa dot nak kan van kal lai i sihmanhsehlaw amah khuakhangmi cu zungzal in a hmun i amah timi cu zungzal in a fek. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi an si. Bawipa nih a ro cotu dingah ti si ka nu inheritance ti si. A ro cotu dingah a thimmi hna minung cu lunglawmmi thluachuakmi an si ti. Hallelujah. Dawtmi lo na hi Bible cacang hi nan tarnak a sau maw sau lo ka thei lo tu kum ca ma ko men. Hi Bible cacang hi na ruat bal maw na rel tikah hin nan Pathian a Bawipa a simi hi zeitindah nang na ruah ve? Bawipa nih Fapa Jesuh Khrih pek in van le vawlei ser hlan in rak thimmi thisen in tlanhmi kan rak sinak le khamh cangmi kan rak sinak ah hin zeitluk dah ngai dong ve? Bawipa nih a ro cotu dingah zungzal nunnak ro cotu dingah a fapa in an chimnak ruang zeitluk in dah Bawipa cungah nai dong ve ti hi na ruat bal maw? Lawmhnak kan timi cu maw thil tampi ruangah khin a si lo. Ai daw bikmi karlak ah hin lawmhnak hi a khat khun. Aa pehtlaimi karlak hin lunglawmhnak khat khun. Culo maw? Kan nupi le nih, kan fale nih, kan nungak le nih, kan tlangval le nih, kan chungkhat nih minṭhatnak an hmuh tikah, thil pakhat khat an hmuh tikah kan i lawmhnak cu zei a si? Chungkhat pei kan i lawm hmasat cu. Aa pehtlai bakmi, aa zimmi bakmi, nifatin te ai kong aa hmu tonmi pei thil ṭha kan hmuh tikah kan i lawmh khun cu. Midang nih cun langhlat ah kan lawmhpi ve ko ee. Sinain ai lawm bikmi cu ai naihniam bikmi kan si. Cucaah Bawipa kan i lawmh khawh lo ahcun Bawipa he kan i hlat tinak a si. Bawipa dawtnak ah kan i lawmh khawh lo ahcun Bawipa thangṭhatnak ah Bawipa biaknak ah kan i lawmh khawh lo ahcun Bawipa he kan i hlat tinak a si. Cucaah cun Bawipa he naih tein kan um i Thiang Thlarau nih a hruaimi kan si, a biatak chung ummi kan si ahcun aa lawm zungzal dingmi kan si ti hi fiang tein Baibal nih a kan cawnpiak a si. Hlan lio ah kan nu kan pa, kan pi kan pu an ṭhut nih an cawlcangh ning kong zei ka hngal lo. Kan nih Thlantlang peng cu maw kan si a rak fak tuk i keimah ka chan tiang ah hin keimah Baibal siang ka kai i rian ka ṭuan tiang ah khan angkeleng zun khat lawng ka rak ngei cu. Angkeleng zun khat pakhat mah angkeleng kha zahchika ti khin an thei ko lo maw? Zahchika angkeleng a bat ai re ti pei lo ko khat so a lum tak mi Hakha ti te kum sarih bak kai lo khi a ṭhat kho bak lo ṭhat ti le kai chaw bak in mi khi angke bang eh sia thong sa bak an ka palh kho ti lo khuate ma ka ka thau sual zong ah khan sia thong angki si ti kan ka kuat ko thlakhat hnu na mu a sau tuk cang le ka hran zaw than ta ka tlawn na eh a phil ta ruang ka ti lo ka than ta ka kuat than ka chim duh mi cu keimah ka chan tiang hmanh ah khan ka tluk khan angki zun khat te kum sari kum te ta mi kan si Kan nu le kan pa chan hrimhrim ahcun an rak ngakchiat an rak sifah ning maw? Ei le din atu bantuk in mu mu thai ti zong rak lo ṭhing lo rak um cu. Khosui ti zong rak um lo. Caw nu ke coffee mi ka ti zong pakhat hmanh rak um lo. Kan mi khuate kan si India ram cu mi kan si. Kan nu le kan pa thlantlang an tlawn caan te kan ṭhing i an van phut tawn leng. Cu ṭhing i hmanh cu pum khat khi minung pali hna rak kan chem cu. Thlantlang a tlawngmi nih ngakchia pawl kan rak kal tawn le mu ṭhing kum kan ka cheu lian cheu lah kan cheu le mah cu a dih sual lai kan ti a liah kan liah le kan kut kan rak hang luang mah kha kan liah rih mah cu kan sifak mi kan rak si cu te nau ro zong rak nei lo kan nu le nih khin bu khi an thuam le an khai le mu bu khan khai le mah cu cu zeidah kan khai khai ci te he ci te kan liah le Kan rawlṭam cang kan ti zingka khan cun Buhsa te va si a vai ning deuh. Chun hrawng hna khin chun hrawng hna kan mitkuh hrawng hna khin mu ngakchia kum hnih kum thum nan fale kum hnih hrawng hna an mitkuh pa hrawng hrawng an van ei ka hrawng kei tuk ko. Ma cu lio ahcun chun a van si buh le a dai dih cang cu. Thak thak le rawl pa khan an van lak le a bel tawn nak manak lo tuang lai le pakhan thu le ci te khiang zong um lo cu tuang khan ci te khan bum cu kan tuah sa ci te an bum cu ma cu cu bu ṭhit te khiang zong an sok lo a bel bak kha bu suan an kal le bu tak an lak le an chom le an i bar cu kan nu le nih an i bar le tuang ci te kha an hliah le a kan khaih a van kan khaih le voi nih a kan khaih cun kan i hngilh. Ah, ka fapa cu a tuah thiam bak si. A rawlṭam tuk rua ka ti la rawlṭam lo mi voi ti lawng hei ko kan ti le tuah kan iter le far thing an thing an va phur ti an va then fang an thei. Zei ruang dah mak voi ni ruah kan ba kan hin an thei maw? Ti ko an hmawm nak kam an fop lo. Kui ya ha an hmawm nak kam an fop lo. Maka kha ti ko le kui ya le sa dak an hmawm nak kha kan fop lo ba khan bu khan khai ti khan a kan khai le kan ni kan ni to chu ba khan. An fale kha kan rak ri cu. Kan nu nih cun kha a rawl ṭam a tuah thiam tu a rak kan ti le tu ah cun a kan iter le nau kop a kan choih ko cu. Cun ka a sifak mi dong a si cu. Cu tluk Laimi dirhmun a rak dirmi kan si cu. Zeidah kan kan pale nih an thiam, sei tah an thiam. Sei an tah le sei chungah ka awm rawh mai zil an khum an khum le thi tiang in kan nu le nih an ca zong dep in an phurh cu. Ramdang thong cu motor an ser mah nih na cit cu. Cycle an ser mah nih na cit cu. Laimi thong cu kanmah nih kan ser le thi tein kan phurh rih cu. Cu tluk in a sifakmi, cu tluk in nun an rak hrutmi kan si i nan theih ko tete Kharson siangbawi nu le pa an rak rat lio ah sahpiat takfonnak an rak i phurh le changreu an rak reng le an rak ei dir ti kha Laimi nu cu tluk in a niammi miphun kan si. Sihmanhsehlaw hika zawn ah zeidah chim ka cu an Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi an si ti. Zeiruang dah kan Pathian cu Bawipa cu kan Pathian van le vawlei a sertu cu kan Pathian tiah kan auh khawh kan ti si ahcun cu hna rianṭuannak missionary rianṭuannak a si. Zohhmanh, Kawlrawn ah Buddhist tampi an um, nitlak lei ah Bangladesh, India, Muslim tampi an um. Salamo Taluk ram ah communist an si. Zakhan ram le Hindu Muslim a ton a chiang khat. Cu vialte ram cu kal tak an ko. Laitlang ah kan pu kan pa le bang cun saram bantuk a simi minung sinah thawngthan rak chimmi hi Bawipa thimmi cu kan si ko lo maw ti ka ruat tawn. Hi Baibal ca ka rel fate Bawipa nih a thimmi miphun kan si mu. Bawipa nih a aumi miphun kan si. Bawipa nih a rocotu ding a thim miphun kan si. Kan dawt thlan in nei ka dawt thlan pei kan dawt hna cu. Nei ka thim lan pei kan thim hna cu a rak timi hi hi pei a si ko cu timi hi cang tawm tein bu law ka lung a fiang ve mi si. Zohhmanh cu vialte minung cu kaltak in zeiruang dah kan rak sin an rak rat hnga? Bawipa thimmi kan sinak cu a langhter tuk ko lo maw? Nihin na Bawipa thimmi na si hi na dawt thlan dawh an dawt cu na thim hlan an dawtu an thimtu na Pathian a si. Cucaah nihin ah lunglawm hna usih. Mi lunglawm si hi a biapi tukmi si. Tuzing ah cawng hna kan rak rel kha. Zeitluk dah kan lawmh lai? Bawipa he kan i pehtlaihnak a feh deuh lo si ahcun kan i lawmhnak kha a sang chinchin ko lai. Zohhmanh siangpahrang nih ral a teinak hna cu ralkap bu ṭhawngṭhawng a ngeih hna caah a si lo, ralkap nih a ral a teinak nak le a thazaang a ṭhawnnak caah si loin ral teinak ca rangtum rangtum le raltuknak ca i rangleng hna hi san an tlai lo. Bawipa a ṭihmi cu Bawipa nih him tein a zohkhenh ko hna. Hallelujah! Bawipa a ṭihmi tu cu Bawipa nih him tein a zohkhenh ko hna. Buat ṭha va neih len zong hi santlai tuk si lem lo ko. Culo maw nihlawh san ngaingai zong santlai tuk si lem lo ko. Bawipa kan ṭih ahcun Bawipa nih amah ṭihmi hna cu him tein a chiah ko hna ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Dawtmi u le nau hna, David nih a ṭialmi hla a si. Saul chan ah khan Pathian kuang cu Philistine mi hna nih an lak i David nih hika zawn ah siangpahrang a ngan sorry Samuel pahnih ah a ngan paruk na rel a si ahcun Bawipa Philistine mi hna ka do hna lai maw? Bawipa Pathian kuang hi ka va la kho lai maw tiah David nih Pathian sinah thla a cam i Pathian a chawnh. Pathian nih timi cu David na va kal lai na va dong hna lai Pathian ruangah na va lak lai. Sihmanhsehlaw na hmaiah balsam thingkung ah khin Thawngpang na theih tikah khan na hmaiah ka rak kal cang ti kha na theih lai i cu hnu law cu raldohnak na thawk lai ti. Hallelujah. Dawtmi u le nau hna, kannih cu thil kan tuah i teinak kan hmuh hnu le kan awm hnu ka ti ko lai cu ti mah hnu lawng Pathian sinah lawmhnak biachim a hmangmi minung tampi kan um. Inn ṭha lo ṭha kan van cawk tikah motor car kan van cawk tikah Bawipa pekmi inn te Bawipa pekmi motor car te kan ti le kan motor car kha a chung lei he a leng lei he a hnu lei a hmai lei hmai kan thlak. thlak le hmanthlak cu tol le cheng kan tar kan bia cu ka khat te lawng si. Ma cu cu Bawipa kan thangṭhat ma si Bawipa sinah kan i lawmh ma si si hlah kan motor le kan inn pe kan cawn ko cu. Nubu zong nan hmang pah ve cu. Nubu thlacam sala nan ti le ningan ni ah nan chuak sasai ti lo le pahnih lawng ah nan chuak le a thaizing zarh pali zing ah pulpit nan hmang pah te te nan khang le nizan i nubu thlacam kan timi cu a dang kha nan chuak kho lo le ani nu he tulong kamah pahnih tulong kan chuak le asinatein zanlei tiang kan cam ko Bawipa min thangṭhat si ko seh nan timi kha zehan ah thla cammi kanmah pahnih lawng kan si ti nan cawn mi si ko cu. A taktak ngaingai ahcun kan lungthin Laimi zumtu lungthin tampi ahcun nanmah kan ti hna lo, ka dangdang ah hmang ka ti hna. Cucaah Bawipa a ṭihmi David zong nih cun Pathian a chimh hmasat nih cu ral a tuk hlan ah Bawipa cu a sawm hmasat. Thil a tuah hlan ah hin David nih Bawipa a sawm i Bawipa ka tuah lai maw tuah lo tiah a chimh zungzal caah dakaw ka lungthin a pummi pa tiah Pathian a ti cu. Cu David nih cun a ti Pathian a ti tikah a ralkap pawl kha a auh hna i a ralkap thawngthawng le a rangleng ṭha ṭha kha bochan loin Pathian sinah thla a cam i Bawipa nih a ti tikah cun tlawmpal ah balsam thingkung ah khan thilhlan thawng bantukin balsam thingkung kha an cawlcang a hmuh tikah e Bawipa thlarau kan sinah a kal cang tho u kan do hna lai ti an va do i Pathian kuang cu an va lak i Philistine vialte kan do dih hna i Jerusalem ah a van luhpi zeitindah ti A ral thuam bu thuam kha nan mitthlam a cuannak deuh cu minung hna kha nan mitthlam i cuang ko seh na hmuh lo mi si caah a ral thuam a ka zeih vialte le a luchin le an hriamnam le a ka dan kha a phoih dih i ti tlangbawi thuam chim duhmi cu biaknak thuam Pathian biaknak thuam kha angki pante kha ai hruk i a ti. Jerusalem ah sunglawi ngai in lam pah in Bawipa sinah khan hmai a rak ra i tlangbawi hna nih khan Pathian kuang khan put i David nih cun Pathian a rak thangṭhat. Hi nak ah a ṭialmi a si. Ka rangleng thongthong hna, ka rangtum thongthong hna, ka ralkap ṭhaṭha hna le hi ka hriamnam ṭhaṭha thawngin ral ka teimi si lo, Bawipa thawngin a si ti. Hallelujah. Teinak cu Bawipa ta a si ti. Hallelujah. Cu ahcun pei Michael nih ee ziah nihin cu dang ah ee Israel siangpahrang Judah siangpahrang pa cu ee lamkam ah zuri bantukin lawngkam hram ai tanmi bantukin ee angkelo le hni lo in ummi hna bantukin ee a cawlcang ee a ti. David nih timi cu Michael nihin ni ah hin Israel mipi sinah ka lam lo. A ka teinak a ka petu Pathian hmai ah ka lam ti. Hallelujah. Teinak a ka petu Pathian hmai ah ka lam mi si hi. Ṭhawnnak a ka petu Pathian hmai ah ka lam cu Israel mipi sinah ka lam lo ti. Mah khakha Bible hermeneutic nih a chimmi ahcun Michael a lungput kha ka vapa kha Saul nih ka pa nih a tei lomi ral a va tei i Pathian kong a van put tikah khan fei he hriam he nam he a angki he a bu chawh a luchin he khan sunglawi tak an khua a si ti kha duh cu. Zeidah sim cu cu minung thin uah thlannak le keimah timi zumhnak kei aw keimah timi lungput khan ko Michael nih cun a vapa kha hong luchet ding cu David nih kha ka duh lo. Minung sinak in ka teimi si lo, siangpahrang ka sinak si lo, ka ralkapnak zong an si lo ee. Bawipa thawng in a si ee, a ti. Cucaah Bawipa a ṭihmi hna cu Bawipa nih him tein a chiah hna le zohkhenh ko hna ee. Nan sinah tehte ka van khangh ta lai. Thong ni le kum 20 in nan nu hi zaw. Nihin ni tiang rak kaa lo ve. Mi tampi nan hngal lo nan nih kan ta. Eh, thong ni le pakul ah khan COVID a van ti bak ah khan Malaysia Laitlang zong puaisa ka man an um ti lo. I kan fale kha lungleng ngaihchia an um. Hakha an um chel, Thantlang an tum chel, Kalaymyo an kal chel. Ka fale thei tampi an um lai Lydia le Becky kha mu. Sorry, on Becky le Lydia kha an um nawn. Kalaymyo ah kan nute sinah kan kalter chel hna. Laitlang lei ah pi le sinah an kal chel. An vak vai i um an um tikah laklawh ṭhat lo tikah he tiah ka kawl lengmang tikah a donghnak bik ah Thailand ah ka hawi nu he kan i tong ṭhan. Ah keimah nih kan lak piak lai. Van va chim ah ti le anmah unau te hi thong hnih le pakhat ah hawi hlan cem bak ah Malaysia rak phan mi an si. Rengkut nih hong hna seh keimah nih ka tuaktan piak hna lai ka ti Thailand nu nih mah ka kan a kan lak piak. Mah bak khan eh ka pa na fa lam phan ti thawng kan theih anu kha a lawm tuk ve le Facebook ah van cawn nge ve zong cu ka fa le dam te na hong phan bawipa kan na lawm tuk hei ti le ai lawm mi cu bawipa si ti lo na fa lam phak mi kha hei lawm ve le Facebook kha van tar mi zong si. Mah tikah zeidah chuak? Eh, kha an fa lam phan an ti zeitindah nan na lak ning si mah cu puaisa zong um ṭung lo zeitindah si hnga mah cu cu kan duh ve ko na kan bawm kho ve hnga maw an ti. Ah, cati se cu Thailand ka hawi cu kai chang midang dang zong ma cu an bantuk an um le na bawm kho hna hnga maw minung pali panga pakhat pahnih te ka ti aw si maw ra ko na seh reng kun tiang ma cu ma cu salai khat a kan Nanmah zong nan khuami zong ka sinah zeimawzat ka sinah rak phan tak nan. Bawipa rian kan ṭuan pa Zu a tlai rak kan latu hna nih phone an kan chon. Hakha lei nan nu le nan pa nih a kan chon. Hika Malaysia lei rak kan tatu Ronaldo pa nih a kan chon. Hei ti bantuk in minung pakhat nan hon ah hin phone chontu pali dang an um. Mah tikah kan phone hi a ngol kho ti lo. Bawipa rian kan ṭuan pa, kan kan kal pa, zeimaw caan ahcun Hakha Rangoon ah khan tangka nak a ting zaza hna khan an van chia. Ka nau nu lo ka rian ṭuantu si tampi nih passport zong a van tuahpiak hna, hmanpung zong a tuahpiak hna. Hakha lo a ka bawi su keimah ka far mui. Atu Rangoon ah a thial cang. Kha tikah khan mi nih khan a van kan bochan. Bawipa rian ṭuan pah in bochan pei si ko cu kan ti kan van tuah i zeimaw zat ahcun thinlung khi phundang pin um. Ka chim duhmi cu Pathian rian kha zakhat ah zakhat in kan pe kho ti lo. Zeiruangah lampi ah zeimaw can cu an rau pah tawn, nan rau pah tawn tikah thil tampi i kan nupa thla kan cam. Hi rian hi kan ṭuan si ahcun Bawipa rian hi kan kaltak sual lai. Kan ti zeimaw zat cu nihin ni tiang ṭuan ding maw? Motor special ka cawk lai, Rangoon ah ka inn pahnih pathum cu ka cawk men cang lai. A tawinak cun minung pakhat kan sinah nan rak phak tikah mah lio cun kan thlan rak che i minung pakhat an a tlawm bik ah ting hnih cu kan rak dah cu. Minung zan-hnih round round hang kan sin an rak rat tikah ting tampi dawkaw kan rak hmuh ve cu. Sihmanhsehlaw Bawipa rian kan ṭuannak ah hi vial nih hin a kan nun a rawk tu salai kan ti. Mah tlawmpal ah cun puaisa tak tete khan van ve tikah oh kan cu kan la ti lai lo. Hi hi kan ngol lai. Kannih cu Bawipa rian kan ṭuan lai tiah pei Pathian sinah kan dam lo le tiah Bawipa sinah pei Bawipa rian ṭuan dingah kan nunnak kan rak pek cang kha. Cucaah cun hi vial minung kan bawmh cang hna caah hin kannih cu kan ngol cang lai kan ti. Nihin ni tiang ah kan chak peng. Zeiruangah ka farnu kha lo ka buai si tikah khan mapung kong an buai ti lo, pastor kong kong an buai ti lo. Direct in fali fali bak an rak tuah piak hna. Kha tikah khatlei kap ah kan ka farnu zong cu a thinphang pah ve. Bawi pakhat a si ve tikah zung cu a kai lo nain a lang ah khan zung rianṭuantu kawl bawi pawl kha chawnh hna le an rak tuah piak hna, passport zong a chawnh piak hna le an tuah piak hna. Ni 50 rau ni 45 rau cu passport hi sinatein ka farnu piak ah ni hra lawng ah chuah piak. Ka chim duhmi cu vawleicung chaw le va, vawleicung sini ah hin thil tampi a rak hmu tawk peng kan si. Sihmanhsehlaw Bawipa ṭhatnak kan ruah tikah Bawipa nih mi hna cu him tin a zohkhenh ko hna tikah hi thil kan tuahmi nih hin kan nunnak ah Bawipa he a kan hngattertu lawmhnak a kan phentu si ti kha kan hmuh fian tikah kan upa te thla kan cam i cu nak cu kan rak ngol ve a si. Mo cu 2022 si te 23 24 25 26 kum li chungah hin rak ṭuan peng si law zeidah kan va lawh hnga cu ka thei lo. Sihmanhsehlaw hi dirhmun ah kan dirtertu kan Pathian a si. Kan fale an hong phak in kan fale nih rian an ṭuan i kan hi nupa kan cawm i kan tihin Bawipa rian kan ṭuannak ah zalong tein kan um kan kal kho. Kan fanu upa deuh fa kan neih tak sihmanhsehlaw hniang mi nih a kan cawm, amah rian ṭuan a kan zohkhenh. Ni nih mual khum Bawipa nih a kan chia lo. Dawtmi nunnak hna ka chimmi zeidah si? Bawipa hi ṭih ko hna usih. Bawipa zohkhenh ko hna usih. Ralteinak, pawcawmnak, minthannak hi zeidang dah an si lo. Bawipa ṭih lawnglawng an si. Cucaah Isaiah cu zeitindah ti? Bawipa a ṭihzahmi hna le Pathian mi hna innchungkhur khal ahcun daihnak, lawmhnak hnangamnak um zungzal e, a ti. Cucu hum ti si. H-O-M-E hum ti si. A pakhatnak hum nih a langhtermi cu a si. Honesty, dinnak le felnak si. Nu le va karlak ah dinnak le felnak um a hau. Chungkhar ah dinfelnak um hau. Khrihfabu chungah dinfelnak um hau. Cu dinfelnak um lomi paohpaoh cu Bawipa thluachuahnak, Bawipa daihnak lamhruainak um lo. Nupi le cheukhat cu va le thei loin he tiah niang niang thuai, sungtin thuai a rak cah i a rak phanh tikah tangka zakhat ca a som a som i thuh nuam i kan lu le tampi an um cu. Calo maw? Va le zong nih nupi le thei loin rian rak ṭuan i bawraw van cawi i inn tang ah Bawngsau rak ka tlai rak chut riangmang ko i nu le nih pa na phan deng cang maw khai ka thlen an pha ti kan phan deng rih lo hi motor a zem tuk rih le hi ana zi cheu khro ca kan rau mei ko lai a zei bia cu inn tang ah bawngsau an rak tlai an rak chu ko theithiam ko lo ka chim duh na nu le va karlak zong ah hin dinfelnak pehtlaihnak ṭha um lo si cun Bawipa thluachuahnak hmuh khawh si lo ti ka chim duhmi si. Khrihfabu zong a si, pastor le Khrihfa upa nih nau chung kan zoh, cuka kan kal ti i ka rep nan kha zakhat a dihmi kha zali hna hei piak. Si lo maw? Ka chim duhmi cu nan si ka ti duhnak si lo, dinfelnak kong ka chim duhmi si. Cucaah cun dinfelnak um lomi ah hin Bawipa thluachuahnak, Bawipa ai lawm lo ti tu zing ah thlacam pek kan duhmi hna si. A sau pah ko, nan ceih pah ko lai, sau ko seh. November thla dah ti lo cun nan sinah ka rak phan kho ti lai lo. A pahnihnak cu au si, obedient, nawlngaihnak a si. Siavan nih chim lengmang hi nawlngaihnak kan timi bing a si, tuah si lo. si, keimah rianṭuantu ka si, keimah tangka hmumi ka si, ka chung le ka kuat hna lai ti hnga lo. Nu bik zong nih keimah inn hna ka si, rianṭuantu thang ka satlaitu ka si ti hnga lo. Karlak ah nawlngeihnak i dawtnak fehter a hau. A sau tuk lai ca ka chim cawk lai lo. Mercy, M Mercy a hmuhter cu zaangfahnak. Ee kan nu hi nau he chun na tlak aa tuai tam la ba tuk lai. Tuzan le cun tuan te pe ka lawi ko cu khai keimah ruat chuang nih nu zeidah kan chumh lai, zeidah kan tuah lai ti kha pakhat le pakhat lakah mercy zaangfahnak kan neih hau. Cu si lo chun na tlak rian ka ṭuan le ka tha ba tuk ti nau a ṭah zongah na pa nang van cawi ta hei kal mah tu ka tha ba ta hi na nupi le fale hna nam mu mah vial solfa cu ma ṭhut i ke chuan i Facebook thai ka chim duhmi zeidah a si va le zong nih rian kan ṭuan kan tha ba tuk ko ee sihmanhsehlaw kan rak tawi tikah kan nupi le kan fale kha kan fale kha chun le tak ai tuai kha mi rak si ve cu Culo maw? Ka karlak khan i dawtnak, velngeihnak, zaangfahnak kan neihmi nih hin chungkhar a nuamhter i Khrihfabu zong kha ka si. Khrihfabu chung zong a dong lomi um tikah, ai pum lomi um tikah zeitindah an si hnga ti kha Khrihfa upa le rianṭuantu nih kan neih a hau. Ziah anih kha ai pum ti lo, solo a sak lomi kha sak ti lo, a si lai te mah minu thom kha ca a te pian kharter kha a rak a daih bal lo eh. Zarkhat aa pum ahcun zarhmin ai pum ti lai lo, amah a si a si tiin kaltak phung si lo. Culo maw? Eh, ani kha zuri kan ka fapa siangmun hi siangmun ka zuri le lawngkam ram ah a teng ko tiah an van ti hnga. A van kha a lu kuai lo cu a tu lawng si lo tiah bia na kan van lo chim si. Oh, si maw? Ziang ma cu cu zeitin dah sining sia ti khoika dah si va kal i va thawh va lak ding si. Siangmun ka zuri ka ti duhnak si lo maw? Kha ti khan kan karlak ah mercy vel le zaangfahnak dawtnak um ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. A donghnak equality i tlukruannak hi Pathian bia nih a kan duhpiakmi si. Cucu zeidah a si? Na nupi nih angki fingkhat na cawkpiak tikah na nupi zong nih kan pa nang zong i cawk ve ti. Culo ma mah vial miang miang thawi e sungtin thawi e a tling te ei pa le vial khot a sanmi a ṭhim nawn pin ah zatchia te i hruk peng nga lo cu ti. Oh, kha kha bantuk tiang khan kan fale le kan nupi le karlak ah siseh, Khrihfabu karlak ah siseh, rian kan ṭuan hna lai. Cucu Bawipa nih duh bikmi si. Sia Van Ceu Hmung hi kan theihnak ahcun kum khat le cheu nan sinah um cang ti kha ka ruah. Christmas lai ah Sia Van Ceu Hmung angki ka cawkpiak te balmi kan kut van thliap ko tu si law hmuh ding an tlawm men lai. Sia tukum cu mah te hi ka dan te hi a ka dan na zo nu ka dan ai dan ci cu lo maw? Sia mah te hi India ka dan na cu za le sawm mah te si ko le sia mah te hi van le dan ve ca thla kan campiak a temi kan tlawm te men lai. Hi nu cu kan van ti cang hna lai mu. Ka chim duh cu dah si equality i dawtnak i velngeihnak zaangfahnak pehtlaihnak a ṭhat tikah hin minung zong kan i dawtnak ṭhat bantukin Pathian he kan i pehtlaihnak a feh tikah hin Bawipa zong ai lawm i kannih zong mi lunglawm kan si zungzal ti khi tuzing caan ah thazaang pek kan duhmi hna si. Bawipa nih an mi a thimmi hna le Bawipa kha Pathian a tlaihmi hna cu mi lunglawm an si ti hi kan Cathiang ah kan cawnpiakmi si. Tuzing ah kan theihmi thawngṭha kan dihlak ah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.